Ti Masakbayan. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan agudo, adinan inlanad ti address na. Ngam sakbay na, intay man pa'y ipatangatang dagitoy akablaaw. Shout out kadagiti kasinsin ko, ti Barbo clan iti Malig Isabela from She Salayog, Ramos family from Rosetta Ramos iti Abu Dhabi, anak ko ani Debet Niveras nga ada iti Europe from Nida Niveras iti Hong Kong. Shout out iti family di Tabauco, especially to Mama Lydia and Daddy Bert, to Aiso, Dario, and Yangat family from Rachel Aiso iti Hong Kong. Domingo, Valeriano, Serrano, Canabaro family, especially Mama Marie, Tatay Eduardo, Tito Edison, kan Papa Lakay Bugtong from Levi Dakiwag iti Isabela. Dakal Cup kan Abiliera family dito'y New Zealand, kan Inabaan Norte Rosario La Union, from Renante Dakalkap iti New Zealand, ni Getsi Valera di Tatabok City, from Artizuela Nieves iti Hong Kong. Happy birthday kan Felomena Dison, kan shout out iti Ramos, Fabro, kan Vinluan family from Moises Dison Jr. Dagiti kabatch ko ada Noel Daluson, Carlito Dumlao, Ariel Vicente kan Rex Gammad from Clifford Mark Cabello iti Magapit Lalo Cagayan. Ni Mrs. ko Miriam Tamang from Bimbo Tamang with love. Anak ko ada Miles, Nicolette Maris, Nika kan lakay ko Nomelito Concordia, Tatay Roman, Nanay Mirna kan ading ko a Richard de la Cruz from Maricel Concordia. All my friends here in Hong Kong from Rowelyn Corpus. Makablaawan pa'y ni alias Gabbo from Gabriel Salibo iti Galimuyod, Ilocos Sur. Shout out kada Merlin Paloma iti Jeddah, Saudi Arabia, Lori Manabat iti Dubai kan Ariel Timbresa. Amin at taga-Itsyagi kan Alicia from Dexter Dulay. Belated happy birthday mat kada Jerome Muñoz kan Jerry Padilla from Shans Padilla. Mendoza family iti Pura Tarlac, Castro family iti Muñoz Nueva Ecija, kan pamilya ni Baket ko ani Jonalyn Torida iti Barangay Mapurao, Alakapan, Cagayan. Ti Beltran kan Torido family from Jerome Mendoza iti Pura Tarlac. Makablaawan pa iti pamilyak di Tabantay, Ilocos Sur, especially dagiti anak ko ni May Ann Shi from Cathay iti Hong Kong. Shout out kada Jodimar Polanco dita Pilipinas from Vilma Polanco iti Cyprus. Shout out pa kada Norly Abalos, Annabel Balanag, Gemma Frutas, Jonah Bal, Christine Manalo, Jen Tamangen, Arth Dawa iti Ifugao, Marian Garcia, Rodolfo Domingo Jr., kastamat ni Zenny Karag iti Hong Kong, Norma Palilang iti Hong Kong, May Aquino iti Doha, Qatar, ni Ferds Ravidlas, Florenda Kimpaoy, Mary Ann Paas, Divina Galiao iti Quebec, Belinda Ramos iti Aspen, Colorado, ni Dimple Chloe Ganuelas, Joel Quilon, Lavleya Mendoza, Jeanette Isagire, kan Adela Vergara. Intay nga rudon ituloy nga ibasa ti surat ni Gudo. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan agudo, katladingitak no jakon inlanad no anya apagilyan ti ayan ko. Ngam siguradot kada kayo amay saak nga OFW. Kinapudno naman ang nasurok asa nga pulo atawan kon dito ayan ko apagilyan kat jak pulos nagawawid. Kay kayat kon ako mikuman ti bagik ditoy, tauray kaskasano, makaliplipatak nga uray apag-apaman laeng. Naamwak da ito YouTube channel yo, idi kang itingitan ti pandemya. Tawan ti sabali ang maaramid mi idi, no saan nga ag-internet, gapo iti lockdown. Jakmat inalman tinagawid idin, nga uray adagundaway, tawan tumatlaang ti aramidek di ta Pilipinas.
Nalabi tamas daaw kayo kadagitoy nga ibagbagak. Ngamtap no malawlawagan kayo, ipalubos yung arod arugyak ti agsalaysay, idi kakalkalay sami, itinagbalin nga asawak. Ilingad talaangan manang, itinagan a Belen. Belen, apa adi ka pala maturog? Adalo man terabi eh. Pampanunutak namin dagiti dadakkel ko. Ha? Pudno ngay manugot ay ti panagkalay sa ta iti huwes. Ngamariknak amadilat ta tinamnamda. Belen, Saan amapunas iti alinta taok ti langada? Idi nagkalay sa ta iti huwes, gudo. Belen. Belen. Agbabawi ka kadi nakikalay sa kanyak. Ha? Apay anadamag mo dayta? Kadagiti ngamin kastang isaw-sawang mo. Kasla agbabawi ka nakikalay sa kanyak. Saan? Saan nga agbabawi ta ay ayatan ka? Ibagbagaklakan ka ti marikriknak. Di kagdanag, Belen. Umamo ta kadagiti dadakkel mo. Mamahal mo. Mamati ka maawatan na tamatlaan. No ipas ngay mong tunday taadda iti saklot mo. Si Kamat, upat abulan pa'y laang to'y si Kugko. Mabiit lang ang orayan daytan, Belen. Katapaman na makapagpasngay ka. Dagiti dadakkel mo ti kangrunaan asarungkaran ta. Akaduwata ti anak ta. Belen, adakon. Ayan mo. Oh. Belen. Uy, napanangatan ni Belen. Ape adi sa mungbat niya eh. Belen! Adak dito'y likod, gudo. Handa gaya mi jay. Kanya ka tatar aramidin ta asawa ko dito likod. Mapaanak man lang ni tayan na. Sigurado magustuhan natin sangpot ko pa sa lubong. Pagay... Belen, apay aglablaba ka ngay. Apay ko man aglabaak kat sigodan nga aramidak daytoy. Ay saan? Ang mga noon natin mapasamakan ka. Nang runa kat kabula namon. Isardeng mo dayta, tasya ko di mangituloy. Agi na naaklabiit. Isardeng mo taglaba. Naisagana kong ti balona ka sumarkiti construction. Kapag isumatan niya aglawag. Jack pa ririingan ni Belen. Baybayak pa maturog. Inak pa agdigos. Tapag isuntong agar musar kami. Apama na makadigos ak. Sana rumbang agbanog ta sa... Gudo! Belen! Apa yan, Belen? Anyat mapaspasama. Gudo, aga nakaklakit din. Ipan ako iti ospital. Pangaasim. Anya? Ay, alang arad. Mapantan iti ospital itamot laan. Agyaman ak ta nakaringkan, Belen. Gudo. Lalaki ti anak ta. Aday ti abay mo anak katurog, oh. Naggwapo. Gudo, kaingingas mo ti anak ta. Si Kamat. Saan ta pa may bagaday ta? Maladaga pa ilang ta anak ta. Saan man? Madlaw-launay akaingingas mo. Kaingingas ta adwa, Belen. Anak ta dayta. Iso adwa ta akaingingas na. Lalaki tinagbalin nga anak mi ka ni Belen, manang Emmy. Katuray no kaya naklaidi, madlaw at talagan asyak ti kaingingas na. Kas itinapagtulagan mi nga agasawa, apaman ang nakaruwar iti ospital dagiti aginak, ken nakapapigsada, simmarungkar kami adagos iti ayan dagiti dadakkel ti asawak. Naragsak damot ang nakakita iti apo ko damanang, ngamarik na lata ti kinaawan ti amor da kanyak. Nupay kasta,
Jaklatan ingkas kaso dayta. Ta kontentuak iti panagayat kanyak ni Belen. Saket dimteng pay ti anak mi. Saan mo't ket di nagbaliw ti kinagagat ko nga agtrabaho iti panaglabas ti panawen manang. Ngem, adda nagbaliw kanyak, nga iso ti kanayon apang sidiran kanyak idi ni Belen. Pasensya kan, Belen, ha? Naimasan mi matan kadagiti katrabaho ak tinaginom. Among matan, Sabado ita. Awan trabaho indon bigati so nag-happy-happy kami. Agas ti bandaw giti makalawas apa nag-construction. Bakit? Bakit? Di ka din agungat. Pasensyahan na kuman. Masapol lang makidanggayak kadagiti katrabaho ak. Da kami nga ti inal daw nga agkakadwa. Maawatak day tagudo. Ngam ti kanayon apa naginom mo. Day tatijak maawatan. Sikagit di mat. Sa anak mo ta kanayon nga ginom. Anya asaan? Manipod na sumok mo ti aginom. Dandan ni minalam ka sumangpat anak kainom. Sano daw ti Sabado. Kanayon ka amarabyan nga agawid anabartek. Hindi ka dinagawat. Kung nakmutan ka. Agas lati bambanog da ito. Aywan, ni Buboy nga. Nakaturugan Alangan mo't nga orayan nakasumangpat iti kastoy nga oras. Nailakit din na ito yung asawa ka. Alatag banyusak matenta maturog dan. Kaya't mo asawin, Gudo? Saan tayo arumor ita nga uray Domingo? Pasensyakan, Belen. Nasakit namin ti ulok, bakit? Daytan ti ibagbagakken ka. Apay ngamin alabsam ti aginom. Anya nga ita. Saan mo ta nalabos ti panaginom ko, Belen? Apag isulang. Jakman na mo na, apa na hangover. Ay nagudo. Di mon irasonan dayta abanag. Agdadata abidot mo dayta. Anya ka matan, Belen. Dinak ka din pagsawa ni Tikasta. Agasam nga dayta. Sikapayan tadaganas na nga agungat. Sa anak nga agong unget. Ibagbagak lang nga dinak kumanreng-rengen ta kaya't ko taagina na. Talaga kami na nasakit ti ulok. Nanang, apay nga santa mo tinakadwan ni tatang nagsimbata? Ha? Pasensya mo ni tatang mo anak. Nasakit ka nung amin ti ulo na. Apay nga'y, kanayon latan nga da sakit ni tatang tunggal Domingo. Ha? Anak? Malagip ko, di Domingo nga kukuyog tayo nga agsimba. Kalpasan na, agpasyar tayo. Ngam ita, datalangan ta agkuy-kuyog. Anak, di kagdanag. Into na saya aton tirik na ni tatang mo. Agkukuyog tayo matla ang amakimisa. Kan agpasyar tunggal Domingo. Talaga, nanang? Wan, anak. Ala, umay ka. Mapantagumatang iti kanom iti paborito maapanganan. Kalpasan na, agawid tan, anak. Uli tagdag ki daw iti pasensya kan ka, Belen. Jakmanan nakasurot kada kayong agina. Talaga kami na nagsakit ti ulo iso kinaykayat ko lang ang tinagina na. San?
Sana siya ti pagpalawagam. Anya ti kahit mo asawon, Belen. Jay anak mo ti rumbang akasaritam. Isu ti kanayon nga agsaludsod. Isu ti dumdumlaw. Walo pay latitawan di anak mo, ngam na sirib. Kasla na taenganan no agpampanunot. Iso asaan na siya ti rumbang apagpalawagam, gudo? Kas itinakunakon, jay anak mo ti rumbang akasaritam. Ta iso ti kanayon nga agdamag, no kas jay asaan da ka akadwa no rumwar kami iti Domingo. Listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Nasirib ti anak mi ka ni Belen, manang Emmy. Katkas itinako na ti asawak, kasla na taengan no agpanunot. Nanakam itilaksid tinaganuspay nga edad na. Malagip ko pa'y nga rudmanang, adda dagitay panawon a mapuutak, nga iso timang banyos kanyak no sumangpetak anabartek, ajakon makakunail. Malaksid iti dayta, nasaet pa'y nga agadal. Jakman ang mumanang, no apay nga ad-adda nagpailuyusak iti impluensya ti barkadak, ngem ti pananglalailo kanyak dagiti aginak, tati aramid ko apan nakibarkada, nagtultuloy, kat ti dakes na, kagurak pa yan ti asawa, no daytay awisan nak amakimisa kan agpasyar kami asang kapamilya, no iti Domingo. Anya ngay gudo, bumangon ka ditan at agdigos kan, mapantayo makimisa ta Domingo ita. Mapan kayo kadilatan nga gina. Anya, ngam gudo, dinak tumanan sardangan di anak mo. Kung pormentuman la ditan ti madamdamag na kanyak. Katsong batam at anyaman na damagan na kan ka. Saan ka matako ng tapno di mo masungbatan ta anyaman na damagan na? Ha? Pati dayta, pag-aburidun na pailaan, nakasimsimple banag. Si mabali at talagang ti ugalim gudo. Gudo. Idi, sikapay ti kanayon ang mangawis kanyak, ang masapul a Domingo ang makimisa tayo a pamilya. Tapno pagyamanan tayo dagiti parabor ang maaawat tayo. Ngam ita, kaguranak pa yan no ipalagit Di ko nakman busitan, Belen. Amumot na da sa bala pag nakita Domingo. Napatpatagpay ti panagkasangay ti gayem mo. Ngamda kami nga aginam. No, Kan maysa, saan tayo mo't nga agmalmalam nga agkakadwa ah? Makimisa tayo laeng. Kalpasan na, ipasyar ta ti anak ta, kas idi maladaga pay laeng. Kalpasan na, nawayakan amapan iti kasangay ti barkadam. mabalin ka di Belen. Di kan sumanao. Kayo latan makimisa numapan kayo. Saan na ko napilitan tauran niya pa'y tar aramidam. Saan na kasumurot kada kayo? Mapantay jayan da lola, nanang? Wen anak, jak pa'y kaya ti agawid. Ta saan tantumat laeng amadanon iji balay ni tatang mo. Ha? Apay, nanang? Napanan na? Saan lang nga raw na simurot ka dataan na kimisa kung nagpasyar? Adda ka no napatag-apag na anak ko. Napatpatagpay nga may di pa nagkukuyog tayo, nanang? Ala, bayamon anak ko. Ngam di ka agdanag. Tama mati. Ha? Diyos ko! Apay, nanang? Anak, di ka agdanag. Tadaak dito ay. Nanang, apay ngay narakot na kitinairot. Basta anak ko, sana rumbo nga maisita ka kanya. Masapula.
Oy, apa nga nakadumog kayo amin ang nitilamisan? Apa nabartag kayo? Anya kayo matan? Maray! Sus, nagkapoy kayo matan nga ginom. Nagbasit pa lang, tinainom tayo nga nadalab kayo matan. Nay kayo matan. Kapoy kayo mat gaya mga ginom. Agawin kayo Basta nadalab kayo mat amin Panawan kayo langan dito agawid account. At dabay sarang ko di construction no bigat. Kapoy kayo talaga. Awan kayo gayam kanyak no inom ti pagsasaritaan. Kapoy kayo kainuman. Ne. Apa nga nagsipngat ti balay may. Imposible mo ta nakaturo ganda kiti aginak. Alas 10 lang karabi. Sa bagay, at dasarag tanak ko inton bigal. Abay nga nakaidap amin na silaw may. Imposible di na kurayan na makasangpot ni Belen. Ang diretso man lang. Gudaw! Naimbag tadakan barok. Itay payapat padaanan ka sumangpad. Nananais ka. Na kayo magaya. Apay barok. Apay ngay nga itaka lang. Apay ayan na. Apay ako na yung pinagpadaanan da. Dagiti aginam. Nairaman da iti aksidente. Anya? Imay dito'y dagiti katugang amitay. Tasapsapulan da ka. Nalaos ti pungtot da idi saan da ka anadaanon. Aguray kayo. Nanais ka. Aguray kayo. Anya nga aksidente ti bagbagam. Kumusta dagiti aginak? Gudaw. Lading itat barok. Ngamsigon ka dagiti katugangam. Awan kanot gasat dagiti aginam. Anya? Iso atin nasayaat. Mapankalaangan iji ayan da katugangam. Tapno maamwam no anya talaga tinapasamak. Mapankan, gudaw. Talaga akan laatak anausawan iti daydi akan nito manang Emmy. Naglalaok ti riknak, kat nalaos ti panagtigargar ti tumang ko nagdardaras, anapan iti ayanda katugangak. Tidakas na, awan matlaang tinadanon ko ijay, taadada aminan iti punerarya nakaimasayagan dagiti aginak. Ti kasakitan para kanyak manang Emmy, saan dak pinastrak adagos iti punerarya, kat pinagsasawanak ti katugangak babae. Basol ko kano tinapasamak kadagiti aginak. Nalabit agapu iti nalaos sakit tinakam, iso akinabil nakmet ti katugangak lalaki. Ngam amin dagitoy kat jakon ingkan kano. Tatilaeng kayat ko, makitak dagiti aginak. Apaman anatanawagak ti bangkay dagiti aginak, naglusduyak, kat awanan ti sabali nga inaramid ko, no dinagsangsangit manang. Apaman nagkalma ti riknak, santula na panunot ko, ano kinuyog ko kumaida iti daydi akanito nakimisa ken nagpasyar,
Nalabit asaan da kuma ana isagmak. Nalabit nga aging gaita, kat kadenak kumaida. Ngam awandan manang Emmy. Danda ni makatawan ang nagkalkalautangak kalpasan ti pan nakaitabon dagiti aginak. Taultimo dagiti naganak ko ket sinidirdak gapo iti napasamak. Daytamot laeng ti rason iso ana engganyo ak anagabroad, tabareng makailiwliwagak. Ngam aklunak nga aging gaita, nasakit latta ti kaawanan dagiti aginak. Sidsidirat matlaeng ti bagik manang. Katno aginggat kaano akastoy ti kasasaad ko, Jack maibaga. Tuy pagayam mo, gudo. Pagayam agudo, makipagriknaaken ka. Kat agyamanak taimbinglay mo ti pakasaritaam. Diyos ti kang runaan apagkamangam pagayam ko. Takadagiti kanito ti kinalidem iti biyag ti maysa a parswa, ti Diyos saan to nga agsardeng, aging gaamasapulan mananday ta a parswa tinalawag, ken nalinteg adana. Di ka umibet iti pamati ken panagtalek mo iti Diyos pagayam ko. Tamamati ak adi nakanto baybayan nga agnanayon wenno agtalinaed iti kasta a kasasaad mo. Alakastan pagayam ko, ket agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Rintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti naglabas asam kan panubo liday ken ragsak isudat ng Maris kadagiti tugu iti danal tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kanbiag ita, kat naadaw iti padas ti pagayam, anag pailinged iti nagan alalain. Ngam sakbay na, intay man pa ipatangatang dagitoy akablaaw. Shout out kada Abigail Rosario iti UAE, Jackie Claro iti Hong Kong, Shi Salayog, ken Jan Rabanzo. Makablaawan pa'y amin at taga-Balbalan Kalinga, kas kada Marika Dangiwan, Foltun Tega, ken Van Shelton, from Hacint Mangwag. Happy 42nd birthday to my son Alexander on July 18, and happy 10th birthday to my grandson Xander Ish on July 20, from Aida Garcia, ti London, UK. Ni Jomalyn Valle Galanote iti Oman, from Jacqueline Valle iti Singapore. Kadagiti amin ato Gutonians adik dito'y Hong Kong, from Lovely Rose iti Hong Kong. Makablaawan pa iti Astrero family ken Leonador family iti Villaflor, Kawayan, Isabela, from Daisilyn Astrero iti Hong Kong. Anak ko adainong AJ ken Dave iti Barangay Malamag East, Tumawini, Isabela, from Bimbo, Tamang. Shout out iti Mendoza family iti Inanama Alicia Isabela, especially to my kids Althea and MJ, also to Auntie Rose Estrada, ti Kingdom of Saudi Arabia, from Lavleya, Mendoza.
Happy birthday, Jefferson Zambrano Perez intun July 28. Kan amin nga anak ko kan kakabagyak dita San Francisco, Baggao, Cagayan. From Arceli Zambrano iti Macau, China. Makablaawan pa iti Larocco family dita Mabilaw, Lipit, San Fabian, Pangasinan. From Geraldine Larocco iti Hong Kong. Ni Reynaldo Paas kan anak mi ada Rayan Joy, Rowan, Renz, ken Razel di Tamuta, Kasibo. Ni Jing Lagayan iti Riyadh, Presi Peneranda iti Kingdom of Saudi Arabia, Maricel Bautista iti Qatar, from Mary Ann Orpias. Ti Lumboy family kan amin at taga-Ribsuan na Gilian La Union, kan friends ko dito'y Hong Kong, Macau, China, kan dito'y Vancouver, Canada, from Brian Lumboy. Shout out iti Niveras kan Lega family iti Luna La Union, from Nida Niveras iti Hong Kong. Happy birthday iti anak ko intun July 23, kan belated happy birthday kan ni Grace, from Jane Carmelo iti Cagayan. Shout out pa'y kada Arlene Castro Ramos, Layad Ana Rose kan Leonora Bautista iti Binalunan, Pangasinan. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Lane. Dear Manang Emmy, ilingad naklata ko man itinagan alalin. Iti agdama kat addaak dito'y Dubai. Agtrab-trabaho ak dito'y tapno makailiwliwagak. May sa akatrabaho ak dito'y tinakaamuak iti YouTube channel yo, kat nagbalinan abisyok ti dumdumngag iti padas ama ipatpatulod kada kayo. Malaksid ngamin ang makaayayo, jak pa'y mapupuutan ti panaglabas ti oras no dumdumngagak. Sa anak pa'y ang maistorbo, no di kat maliwliwaak, kabayatan ti panagtrabaho. Kat mapuutak nga adugaya man ti nairingpas ko at trabaho, kabayatan ti panagdengdengeg ko. Ididamo pa'y laeng pinanggap kon nga ipatulod ti padas ko. Ngam na itantatantan laeng, gapu kadagiti saan anam namaan apagteng. Isu nga idinawaya anak, nagsurat ak adagos iti impatulod ko kada kayo. Da kayo lakuman-manang ti makaamu amang yurnos iti surat ko, kat makaamu kayo maten amang punno, nubilang ada pagkurangak. Basta ti amok, nailanad ko ti amin a detalye, kat sapay lakuma, tamapili met ama idrama iti programa yo, apag gugusto mi unay adengdenggen kadagiti katrabahuak. Masikugak, Paulo. Anya? Anya ti ko na Edgar ngay. Lalin, aping agsangit ka matan. Di akon makontak ni Edgar. Ha? Anya ti kahit mga asawa na di mo makontak. Di akon amo no ayan na. Anya? Dahito ti agpaiso. Ti ko na dagiti gagayam na. Saan da ka no nga amo no sa dino ti ayan na? Saan ka no nagpakpakada kadakwada? Amo na ka din ti kasasaad mo? Imbaga kon kankwana. Katsipod iti day di pa nagsarak mi apa nang ibagak kankwana iti kasasaad ko. Day di mo tun tinaudi apa nagkita mi. Anya? Ti ayop a lalaki? Intarayan na ka nga rudan ano kasta? Gasta matyamok, Paulo. Iso nga purido ak. Diyak ka muna niya ti aramidag. Lalin. Pangaasim tatulungan nak. Diyak mabalin ti agawid iti lugar tayo akas to iti kasasaad ko. Diyak lakit di kayad. Lalin, makalawas langan. Malpastan iti third year college. Anya nga iti planom? Diyak kaya tiagbasol iti nadagsan. Isong agtali na edak dito aging ga makapagpas ngayak. Ha? Sigurado apagdamagan da kadagiti dadakkel ko. Iso ka sa pulak ti tulong mo. Anya ti kahit mo aramidag? Pangaasim,
Ilimod mo ti kasasaad ko. Ibagam ka dagiti dadakkel ko, anak kasara kak iti trabaho ditoy. Kat kayat ko ti agurnong kabayatan ti bakasyon. Anya? Pangaasim, day talangan ti amo ka pamuspusan, tapno saan ang maupay dagiti dadakkel ko. Apay na ipod numlangan kadakwada ti kasasaad mo. Nasingpot dagiti dadakkel mo, Lalaine. Patsi ka mawatan da ka. Diyak kayat nga ikan iti pakaibabain ang dagiti dadakkel ko, Paulo. Iso pangaasim, tulungan na ko, ma. Pangaasim. Pasensya ka, no nasapa ak nga imay dito ibalayo, Paulo. Apay ka din, Nana Esther. Kasla sa anak nga min akontento iti inlanad ni Lalaine iti surat na kada kami nga impatulod na ken ka. Ha? Nupudno nga agtrabaho, mangrugi ka di adagusen. Di man lan ikan iti pawayway nga uray sumagmamanula ko mga aldaw, tapno agawid sakbay nga agtrabaho. Amuyo mo ni syudad, Nana. Kasla ka na yun niya, agdardaras dagiti tao jay. Ha? Kaya nasayat mo't namang rugi adagusan niya agtrabaho ni Lalaine. Tapno sana mabakante iti dayta bakasyon. Sigurado ka kadi anasaya at ti kasasaad ni Lalaine ijay syudad, Paulo. Ha? Uwan mat, Nana. Okay mat ni Lalaine. Awan ti rumba nga pagdanagan nyo kun kuana. Apay adi ka pa ila maturog, Esther. Pampanunutat ni Lalaine nga anak ta. Kailiw kong aminen. Kasano kat di man la nagawid iti uray sumagmamanulang aldaw. Sakbay ang nagtrabaho ita bakasyon. Amamumutan ni Lalaine. Talaga desidido ang makaadal. Kaya't nalakit diti agurnaw. Tapno ada pag-enroll na inton sumrel ka diti may kapat atukad ti kuleyaw. Poldo. Ay, anyan ta narigat mo't nga minta da pa nagbiag tayo. Oray no doblyan, wano triplyak ta agtrabaho iti talaw. Kurang lata pang suporta iti panagadal ni Lalaine iti kuleyaw. Nakababain pa ikit din iti anak ta. Tano panunutan ang naimbag. Isuti nakakaadda ang nagtrabaho para iti panagadal na. Apag iso ang naglepasak iti may katlo atukad ti kolehyo, ididimtang ti kasday apagteng iti biyag ko manang Emmy. Amo ka nagbidutak manang, katjak kayat amanayunan pa iti basol ko, no pagaramidak iti saan anasayaat, ti bunga ti panagbidot ko. Iso nga intuloy ko ti sikog ko, kat nagadalaklata iti 4th year college nga uray masikugakon. Napalalo ti rigat ko kadagidi akanito manang. Tamasapul lata nga ag-sideline nga agtrabaho nga uray masikugak. Tapno adda inayon ko iti patpatulod dagiti dadakkel ko nga allowance ko. Kang runaan ang nagbalin akatakunaynay ko kadagidi agundaway ni Paulo agayam ko. Kaubingan ken kalugarak. Idinagpasngayak manang, masapul nga agbalinak anatibker, itinagbalin a desisyon ko. Sigurado ka kada iti desisyon mo, Lalaine? Masapul nga aramidak, Paulo. Awanan ti amok asabali a pamuspusan. Lalaine, anak mo ti paampun mo. Amok. Naman niya ti rumbang nga aramidak, katagad adalak pailaang.
Ngayon masidagan ti panagturpos mo iti koleyo. Saan ka makagidan kada kayo nga agmarcha, Paulo? Ngamin, ado ti jak na iringpas, gapoy ti panagpasngay ko. Lalin, Agbalinak nga October yan. Saan ka makamarcha kagidan nyo inton Marso? kasanungarod nga ipalawag mo dahi ta kadagiti dadakkel mo. Siya kung ti makaamo. Basta ita, masapol ang maisimpak pa iti maipapan iti panangipaampun ko kani baby. Anyan Lalin. Sapay nakaayayo akit kitahan ta anak mo. Kita mo. Nakasimsimbang tilanga na nakaturog. Diyak masigurado ti agbalin ang masakbayan na kanyak, Paulo. Isa masapol nga agbalin ang kanatib iti desisyon ko ita. Lalin, Ada nakasarita kay di ospital, iti sakbayan nagpasngayak. Isuda ti pangipaampo na kiti anak ko. Mas daawak. Apay ngay, adi natamot sinukon ti anak ta dumaray kuma iti panagturpos na. Esther. Sabalin samot na talaga ti mapaspasamak ken ko ana. Esther, saan ka kumangag panunot latan itinoan niya laditan? Mamati ak nga agawid mo't lang dito lugar tayo nilalay. Oh, Basta saan ka nga agpanunot itinoan niya laditan, Esther? Aguray talaan. Dakkel ti panagtalik ko iti anak ta. Lalin, agawid akong tanalpas mo tanti graduation. Imunan dananang kantata nga nagawid. Imbagak lang nga dapay masapol nga ering Pasko ditoy. Tadyak ka ita agawid latan. Adyak maamuan na niya ti planom. agawid akmat, Paulo. Lalin, Inakasarita dagiti dadakkel ko. Diyak kayat nga agatap da. Ibagak kadakwada nga inton October akpay nga agturpos. sigurado ang mas daw da makakita kan ka. Dakil tinagbaliwan tilangam, manipod idinaganak ka. Pangaasim, Paulo. Diyak kayat na pagsaritaan ti may papan iti dayta. Lalin, Agtalakakan ka. Agtalinaad ko maapalimad tinapasamak. Ti panagpas ngay ko abalasang. Nangrun at ti panangipaampun ko iti anak ko. no kasta ti kayat mo. Di agdanag. Mapangnamnaman nak. Natalgod kanyak ti palimad mo. Ay, Lalain, anak ko. Asda, naimbag ta naghawid kan. Kailiw kayo una yung tatang. Nakarkaro kami pa'y anak ko. Kailiw da kan. Agasong nga, ita nasurok dua tawunin tinapalabas sakbaan naghawid ka. Ay, pasensya kayong tatang. Ay, ninanang nay, ayan na. Amumatan dya inam. Binigat amapan ija tsindaan. Tumultulong iti pwesto ni Kumari na Adelia. Tayo sukano pa iti matangdan na. Kasta ka di. Tatang, pasensya kayon. No Oktubre pa'y amakalpasak iti panagadal ko. Lalain, anak. Kabayatan ngamin ti panagtrab-trabaho. At dadagiti saan ko nairing pa sa kasapulak iti pagadalan. Iso sa anak-anak karaman kadagiti nagturpos ita Marso. Awan ti rumbang nga pagdanagam may papan iti day taabanag anak ko. Aginala ka pa, itaamok ka na banog ka iti biyahe. Madamdamalaan,
Sigurado asumang pultan ni Nanang Mao. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Kinapudno naman ng agtibtibbayo ken sumsumgarak, kabayatan nga agpalpalawagak kadagiti dadakkel ko, iti daydi a panagawid ko. Amok ngamin iti bagik, apasig a kinaulbod dagiti ibagbagak kadakwada. No pay kasta, tinakderak ti amin, tapno saan dalaeng amasakitan ken maibabain. Natungpal kumetket diti karik nga agbalinak nga Oktoberyan manang. Kat nakitak met tinapalaos aragsakda, apaman nga inyawat ko kadakwada ti diplomak a nagturpos iti kolehyo. Naimatangan ken nariknak nga impanakkeldak dagiti dadakkel ko, nga uray no komersyo laeng ti inturpos ko. Nagsapulak iti trabaho manang, tapno matulungak meten ida. Ditameten nga imapay kanyak tinagpaiduma arik na adyak mailawlawag. Kat awan ti sabali a nagkamangak, no saan ani Paulo. Amangan mo't na da sa gubanit mo. Iso ako na madi mo mailawlawag, no anya ti marikriknam. Saan, Paulo? Amok nga awan sakit ko. Nasa lunatak. Anya nga rin ti ko na mamarikriknam. Paulo, Ni, nagunagan day tapa nagsinnaay mo, Lalain. kasla. Lalain, ibagam na niya ti kayat mo nga ibaga. Saan ka maawatan? Kung nakarkaro na saan ka matulungan? No pasig kasin na iti isungbat mo kanya. Ita, anya ti marikiriknam. Kailiw ko ti anak ko. Anya? Day ti masiguradok, Paulo. Mailiwak iti anak ko. Lalain. Natibkerak ti kunak. Namapay akas to ita ti marikriknak. Diyak malapdan ti bagik nga agladingit. Diyak malapdan ti bagik amang lagip iti anak ko. Lalain, anak. Saan laasyak ti makadkadlaw? Uray ti inak. Ha? Anak. Ha? Anya ti madmadlaw yo, tatang. At sa bali ang mapaspasamak ka. Ha? Anya ko, ma. Si Kati rumba nga pagdamagak. Anya ti mapaspasamak ka, Lalain. Ne, awan mo, tatang. Sigurado ka? Awan, tatang. Okay, yakmat ti kunak. Ay, sa bali nga minti langam. Marikrik nami kaninanang mo, nga da na idumduma alidaya ng salukob kan ka. Ka. Ha? Iso ano anyaman ti marikrik nam. Sapay la kumata ibagam. At to'y kami lang kaninanang mo. Barang no makatulong kami, anak ko. No kasta, nakasaritam ni Lalain. Way, Nester. Okay ka no mo ta anak ta. Awan ka no ti rumba nga pagdanagan ta kenkwana. Kasla sa anak akontento iti kastaan na amwam. Anya? Talaga asabali ti agparparik na kanyak. At dalakit di sabali ang mapaspasamak iti anak ta. Ay na, Esther. Kasta ka man ay nidagad-adal nilalin nga anak ta. Ay, Ang mga no nabannog lang iti trabaho nilalin. kasta nga ta, Puldo. Kasta ti amok. Takasanumot nga, bay.
Iti agad-adal pa'y laeng, agtrab-trabaho, kapno ada pang suporta na iti panagadal na. Iso asaan ka kumabasta agpanunot latan ni taanyaman, maipapankan kwa na. Maturog takit din tanay, Rabi in Esther. Aginanatamatad. Napas ti panagkararag mo. Kabayatan ti kaadata ito unag ti simbahan ni tay. Paulo, Kasla muklatan. Noon niya ting kararag mo. amo ka sa anak a makalibakan ka, Paulo. Taamom ti amin a napasamak kanyak. Lalin. Di ka kaya tasidiren. Ngam namin ano adinamag ko kun kay di. No sigurado ka kadagiti nagbali na pangadang mo. Paulo, Iso kayat ka man natulungan ita. Awan ti maramidak. Idak. Kalmaysa. Si kanti nang imbaga. Nga apaman ang naurnos ti panangampun day ta anak mo. Awanin na pulos ti damag mo kadakwada. kumusta nga taitan ti anak ko? Anya nga tanti lang na. Lalin. Diyak laing pagaro. Adong tanti kastoy agundaw hay akailiw ko. Itinapalalo ti anak ko. Diyak laing pagaro, Paulo. Aklo nagkaging ga ita, maililiwak iti anak ko manang Emmy. Isupay nga ingkadang ko tinagabroad, ama kagapo, no apay nga adaak ita dito'y Dubai. Tabarang ko nak, no mailiwliwag ko ti maipapan iti anak ko. Ngem pasaray umapay latta tinakaro nga iliw ko kankwana. Awan ti maaramidak, no saan ati mangikararag. Asapay la kuma, tano sa dino man ti ayan na ita, mapakawanak iti panangipaampon ko kenkwana. Ken kanayon ko maanasayaat ti kasasaad na. Mamati ak nga ado dagiti mangsidsidir kanyak, apaman anang ngaganda ti insalaysay ko. Ngamsapay la kumata maawatan dak, tapanagkunak, nasaysaya aten ti kasjay nga inaramid ko idi, ngam ti siyak a mismo ti mangpukaw iti karbengan ti anak ko, tapno masirayan natin na ngayad ang nakaparswaan. Daytoy ti pakasaritaak manang. Tuy pagayam mo, Lalin. Umunay ti amin, kaya't da kaapagyamanan pagayam alalin, gapo iti panangitalat mo kada kami iti pakasaritaam, iti laksid nga amom, nga addanto dagiti mangsidirkan ka. No siyak amaysa, saan ka asidiran? Takas nga ruden iti nakunam, nadagdagsen abasol, no pinagaramidam ket din iti dakes ti anak mo. Tilaeng puntok, nasaysayaat ko man no impudnom idi kadagiti dadakkel mo ti amin, tabareng naawatan da ka, kat saan anaisinaken ka ti anak mo. Ngam anya nga rod, adda ditan, napasamaken ti amin. Iso akasayaatan ti araramidem, akanayon akiddawen, ken ikararagam ti anak mo. Kastametten ti bukod mo abagi. Alakastan pagayam ko, katagyamanak iti panangisalaysay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Bintun mapunas dito'y lagi dagiti
naglabas asam kan panubong ligay ken ragsa isudat ng maris kadagiti tugu iti danal tibiyag. Naimbag nga oras yu amin gagayem. Di pa kasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw manipod iti padas ti pagayam, ang nagpailingad itinagan a Rolando. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan iti belated happy birthday ni Carmelita Macanas, iti July 9. Shout out kada Quen TV iti Taiwan, Maria Shelo Padilla iti Hong Kong. Happy birthday Zenny Karag into no July 13. Makabkablaawan pa da Lourdes Kasuga kan Julie Bulusan dita Hong Kong. Shout out iti Dulay, Lopez, Yabes family, kanda Marvin, JV, Jobel, Marie Chris, Kessel, Mara, kan ni Mrs. ko Amarji from Robin Dulay iti Rosario, La Union. Shout out kada Joan Olivares iti Mapandan, Pangasinan, Leo D. Mendoza, Ariel Timbresa, Lumboy family dita Ribswan Nagilian, La Union, kan friends ko dita Hong Kong, Macau, kan dito'y Canada, from Brian Ephraim Lumboy, Navarro, Dakiwag, Valeriano, Domingo, Serrano, Kastamat, da Tatay Eduardo kan Mama Marie, Tito Edison, Daddy Marling, from Levi Dakiwag, iti Isabela. Makablaawan pa'y dagiti tagaan Anunas, San Vicente, San Manuel, Pangasinan, from Moises M. Buido. Pamilyak kan anak ko dita Banawang, Bantay, Ilocos Sur, from Cathy Malana, iti Hong Kong. Pamilyak dita Pudtol, Apayao, da Jmar, JR, Josel, Christian, Jerilyn, kan Kylie, Henry, Manong Ilyas, Auntie Linda, kan aminan a relatives ko, kastamat ni DJ Leonardo Fernandez Batallones and family dita Abra, from Judith Ramos. Makablaawan pa'y ni kasinsin ko Alayla Incognito Pera dita Madrid, Spain, from Brian Corpus Incognito. Pamilyak dita Skyview Birak Itugon, kan Udlos family, kan Agurin family dita Tabuk Kalinga, from Marilu Odlus. Dagiti komparek ada Joel Felipe, Joel Codina, Jonathan Enriquez, Samuel Mapalo, kan Jerry Valentin, from Clifford Mark Cabero, iti Magapit, Lalo, Cagayan. Anak ko ada Dave, Inong kan AJ, kan ni Mrs. ko Miriam Tamang, from Bimbo Tamang, iti Barangay Malamag East, Tumawini, Isabela. Makablaawan pa'y amin nga Ilocano girls dito'y Hong Kong, iso da Rebecca Mariano, Lenny Gatchalian, Zena Bato, Cristel Cabides Malapit, Marites Barcelo, Joy Garcia, kan amin a friends ko dito'y Hong Kong, from Rowilyn Corpus, iti Hong Kong. Kan makabkablaawan pa'y ni Joshua Lopez, iti happy graduation, from Francisco Lopez. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Rolando. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan a Rolando, kat iti agdama, adaak dito'y Saudi. Bale dituyan ti may kadua pagilyan anapanak manang, kat dituyak meten anaabutan iti pandemya. Naimbaglakit din tanasingpat ti amok ditoy, iso a medyo ayusak latta, kat sa anak anaipada iti ado a kailyan, anaawanan iti trabaho, kat kapilitan anagawid dan. Bayat ti panagis-scroll ko iti YouTube, nasarakak to'y channel yo manang, kat napalaos ti ragsak ko. Kadenggak ngamin da ito'y adrama idi ubingak,
Tatunggal malem idi, basta nadanonan ti pan nakaitangatang daytoy iti radyo, talaga ajak liwayan ti agdengeg. Naengganyo aka nagsurat, taadamot kayat ko apa idrama manang. Padas ko, iti damo apagilyan anapanak. Kinapudno na manang, nagpatingga aklaang iti grade 2. Sa anakon anakaadal, gapu iti kinarigat ti panagbiag dita Pilipinas, idi ubingak. Tinultulong aklaangan ni tatang ko iti talon, tasyak ngamin ti inauna. Mas dao ka siguro no apay anaka-abrodak. Malawlawagan ka manang Emmy, kastamotan dagiti dumdungeg. Apaman ang mga ganyo ti pakabuklan ti pakasaritaak. Rugyak nga rod ti agsalaysay, idinakaptan iti nakaro asakit ti amak. Rolando anak, kapilitan nga isaldak ti kakaisuna adaga tayo, tapno ada pang paagas ni tatang mo. Nanang, Awanan ti amok asabali apamuspusan anak ko. Jakmat kaya't abaybayan ni tatang yo. Abangan noan niya ti mapasamakan kwa na. kasano ama sa katay ti daga, no bilang isaldayo, nanang. Jak amo anak ko. Jak maibturan abaybayan ni tatang yo. Nanang, Abangan noan niya ti mapasamakan kwa na anak ko. Saan nga minin ang makapangan? Kanayon anangato ti gurigor na. Sakat agpaypay agpag. Isama sapol nga isaldakon ti daga tayo. Tapno may ospital tayo ni tatang yo. Diyak lakit di kayat nga dadakas ama pasamak iti amam Rolando. Saan ama balen? Ay nanak ko, naimbaglakit din, ta naisambot tayo anay ospital ti amayo. Tano saan? Ang mga noan yan tinapasamakan ko ana. Nadinggimot gayam. nanang, Kung ti doktor, no saan tayo pailang in ospital, agpaggadlakit din, ta nababauna yan ti platelet na. naimpaglakit din Tadaadagos ng salda iti daga tayo, nanang. Huwag nga rod anak ko, naimbaglakit din. Ti parikot tayo ita. No kasano ama sa katayo ti daga tayo ang naisalda. Anak, Masapula dublyo tag sa lukag ng agtalon, nanang. Barang inino ta makabayad tayo. Kat masaka tayo matlang ti daga tayo ang naisalda. Tano saan? Mapukaw tayo lakit din ti kakaisuna kensang kabasit adaga tayo. Napudutan ti darang ti init. Nagmatuon nga minan. Masapol nga ituloy ko latat aramidak. Mabalin nga isardan tagtrabaho. Ta isupay ti matrabahwak dito talon. Masapol ang maasikaso ka na yung bagdag iti mula mi dito Tapno na pintas to ti ani. Tapno dakkel ti matgadan mi. Kat makabayad kami ito utang mi. Kapwede pa nagsakit ni tatang. Tsak laki di itulo ka mapukaw ti kakaisuna dagami. Isong agagagatak. Rolando, anak! Ni nanang. Agninong ka pa'y anak! Nabara una yung tinarang tiinig. Umay ka pa'y agninong! Wan nanang! Jakla ko man na ginana. Yung madamot ni nanang. Jakmot kaya't ayalang-alang latan ti kaadana di ti talon. Rabiin anak ko. Apoy adi ka pa'y lamaturog. Pampanunutak namin tinaybaga kanyak ni Crisanto ka ubingak, nanang. Ngaan niya? Padasag ta agabrod. Tadakdakkel ka no timatgadan ijay. Anya, agabrod ka. Ngam anak ko. Amok ti kahit yung ibaga, nanang. Kasano ang makaabrodak kat sa anak mo't anak kaadal. Diyan ka mo tagbasa.
Ultimo tinagan ko, tiyak mo ngay surat. Rolando, anak ko. Imbagak mo tanday ta ka ni Crisanto. Ngam saan ka numot a parikot? Mabalin ka numot nga agtamar ka klatan, nadadagiti masapula fil apak. Iso ka nun ti makamamang fill up. Anak. Diyak kaya ta paluspusan day tagundaway nga da mga tamang tulong kanyak nanang. Kang runaan na. Diyak itulok ang mapukaw kada tayo ti kakaisuna at daga tayo. Turod ti pakinakam. Dayta tinagbalin nga igam ko, manang Emmy. Iti pa nang ipagnami ka ni Crisanto a kaubingak iti papeles mi nga agabroad, isu ti para fill up iti amin. Thambmarkak tulatan, imbes nga agpirmaak, tadyaket nga rod amo ti agbasa ken agsurat. May sa apagilyan tinapanan mi manang, ngem agduma ti employer mi. Ket daksang gasat, taagin na dayo ti lugar nga ayan mi. Iso a medyo nagdanagak. Ngam napunas ti panagdanag ko, idi nakasiningad ko ni Pauline. Ti babaunan ti employer ko. Inauna ngam siyak ni Pauline iti 13 atawan. Adda pamilyana dita Pilipinas. Ngam no apay adyak nalapdan ti bagik a nakirelasyon kan kuana. Kastamutten ni Pauline kanyak. Nabang-aranak nga rod iti kaaddak iti sabali a pagilyan, nga uray adayo ni Crisanto a kalugarak. Gapo ken ni Pauline. Pauline, namin ano na nagbasol ta. Anya ti kayat maasawan, Rolando? Ada pamilya mi di Pilipinas. Ada relasyon ta dito eh. Anya ko ma, saan matamaamon ti asawak ter aramidak? Ha? Naliday ti mayadayo iti pamilya, Rolando. Isa na laos ti panagyaman ko, tasimmangpot ka dito eh. Pauline. Kunam abaro ka, saan ka di? Awan mat kaayan-ayat mo. Uwan. Maruak kan awan kayan ayat ko. Oh, di awan nga rod problema. Ngam si kati pampanunutak. Kas iti nakunakon. Ada pamilya manabati di Pilipinas. Kasano langan ti asawam? Kas iti nakunakon, Rolando. Saan mo't amaamuan ti asawak ter aramidak? Basta ti importante, sa anak nga agpalyang agipawit kadakwada. Iti kasta, awan ti parikot. Naimbag ta nadakamat mo ti panagipawit, Pauline. Oh, apay Rolando, adda ka di parikot? Aday pudnokan ka. Sapay la kumata matulungan na. Lakay, nabambanog ka iti nagmalam a panagtalon mo. Ngam apay adi ka pa'y naturog ngay. Jak pa'y lagtuglap, Dolores. Ay. Nay, na yan anagunagday ta pa nagsanay mo. Pampanunutot nga ni Rolando nga anak ta. Ha? Kumusta nga tanti ka sa saad na ija abroad? Namnamaak anasaya at ti kasasaad ti anak ta ijay, Dolpo. Jak maliklikan ti agdanag. Maawata ak no anya ti makagapo. Gapo iti kinaawan Apolos ti ammo ti anak ta. Naku namon, Dolores. Amangan no anyaki din ti mapaspasamak kan kuwana ijay. Ay, sapay lako ma.
Tawan da ka sa mapasamak ka ni Rolando iji abroad. Dayta ti kanayon ko nga ikarkararag. Siyak ti makagapaw, no apay nga madayo ta anak ta. Nga uray no kasya ti kasasaad na. Tanudyak ko manadinggi ide. Saan kumamot anay salda ti dagatayaw. Nga iso ti masapul abayadan tayaw. Anya ka kadidol po. Di kan agpanunot iti kumpurmi dita. Aginan akakit din. Rabiin. Maturugtan. Talaga ka di nga awan na pulos ti pangkontakam kadagiti dadakkel mo iji lugar yo? Imbagak mo tin Pauline. Anak ko rapay ti lugar mi. Awan sapay ti uray asino dyan nga da telepono na. Ay, na yan na kinarigat ti lugar yo no kasta Rolando. Talaga marigrigat kami Pauline. Apay no gumatang kamot iti cellphone mo. Tapno ada aramatom ditoy. Duhan ti gatangam. Taipawit mo ti may sa iji Pilipinas. Tapno ada pagkinuntakan nyo. Gastos lang da ita Pauline. Ti kapat ngan ita, masa kami ti nakasaldada kami. Rolando. Diyak kahit ang mapukaw ti kakaisuna adagami. Isong araw da kinarit ko ti nag-abroad. Nauray no... Norid noray ta kamakon ko na. Ngamin, kapatgan para kanya kamasa kami ti nakasalda adagami. Gapoy din na din ginitatang ko. Dahil ti kang runaan narantak iti panag-abroad ko. Ipawit ko nga ta amin ti kwartak. Ti sweldo kita. Uno mga ibati akmat iti para kanyak. Tapno adda aramatak no bilang laeng. Ay, nagrigat matanti kasto eh. Diyak amo na niya ti rumbang nga ramigak. Rumara kon, Rolando. Ah? Mapanak agi pawit iti kwarta iti pamilyak iti Pilipinas. Pauline, pakipawit mo matanti para kadatatang ko Amo mo tadyak amo tar aramida. Ayun day talagayam. Ipawit ko nga ta amin ti sweldo kita abulan. Uno mangibati akiti para kanyak. Ay na, apay pala amang ibati ka ngay. Katawan mo't paggastusam ditoy. Di mo mo't kayat ti gumatang iti uray anya para ken ka. Ay. Isu nga uray di kan agibati iti para ken ka. Ipawit mo kit di aminen. Sa bagay. Libre mo ta amin nakasapulak dito ayan dagita amo ta. Isa sige, ipawit ko amin ng tisweldo kita abulan. Pakipawit mon, Pauline. Listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. May sakit kagudo atawan, akas de ti aramid ko. Manipod nagsweldo akon iti pagilyan nga ayan ko ididamo, manang Emmy. Ilasin ko laang ti pagbayad ko iti agency, kalpasan na, ipawit ko aminan dita Pilipinas, tapno ada pagbayad datatang ko iti naisalda adagami, kat masubbot mimot laang. Gapo nga rod tanorid noray takmanang, intaltalag ko ti amin kani Pauline, taadakat nga roden relasyon mi iti day di agundaway, iti laksid ti kaadda ti pamilyana di ta Pilipinas. Amok abasol ti pannakinaig ko kenkwana, ngamjak pulos malapdan ti bagik manang, nga uray pa'y inauna kanyak iti nasurok sa nga pulo atawan. Ti jak amo manang, kastoy gaya man ti mapaspasamak kadatatang kenanang ko, dita Pilipinas.